お客様にお願いいたします。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はお控えください。Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. まもなく森林公園。出口は左側です。The next stop is 森林公園.